saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa wakana wa ũmũnthĩ, na nũndũ we wĩ mũtongoi, nĩtũendee na kũĩkĩĩthya kana nĩtwakwaĩlĩlya kĩla wĩ vata nakyo, nĩũthokya nthĩnĩ wa studio sitũ nzaũ sya Mũtongoi TV. Vai vo twĩthĩwa tũikũetea vilingi wa maũvoo o ũndũ ũmwe na maũneenany'a ala maĩlĩte kũendeea na kwaĩlya ilungu ila wĩ vata nasyo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Zai, yu aweta mũvango wa President William Ruto wa kana kũmĩtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya ta ĩla ya Singapore nũkwĩanĩĩw'a kumanwa na mĩvango ya kĩmaendeeo ĩla wĩkĩĩte kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o. Zai aineena kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩwaweta kana mawalany'o ala President wĩkĩte wĩvo waki wa nyũmba sya thooa mũnini, mĩlati ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika na ũseũvya wa malelũ, katĩ wa mĩlati ĩngĩ, nĩ ũvikĩĩa kũsukumĩĩsya kwĩanĩĩsw'a kwa mũvango ũũ mĩtũkĩ, vala ĩngĩ waweta kana maikũthingithw'a nĩ ngalĩko ya ũlei ĩla ĩtanesa kũtangaasa ũla ũkokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete. Wanajaribu kujipanga, wana warm up. Sisi already tuna candidate anaitwa William Samoei Ruto. Wao bado hawaja. Sasa umeniambia kuhusu Sifuna, umeniambia kuhusu Orengo, umeniambia kuhusu sijui nani. Sasa hawa bado hawajakubaliana nani anataka kuwa president bwana. Sasa hawa wa kitambo wakue, sisi watatupata tuko mbele. Hawa ni ndugu zetu na wana exercise democracy. Wacha watusaidie katika campaign. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tuliwaambia, na juzi tulilipa contractors wote wa barabara ambao walikuwa wanadai. Hivi sasa tume unlock vitu ambavyo vilikuwa vimefungiwa. Leo mabarabara yataanza kujenga, tutaanza kujenga mabarabara ya kutosha ili miundo misingi iweze kupatikana. Wakati tuliwaambia watu kwamba sisi tunawapeleka Singapore, ni kwa sababu tunao nia, tunao mpango na mipangilio ipo na njia ipo, na pesa tutatafuta wenyewe hapa, na pesa si za kukopa. Tutahakikisha tumeijenga Kenya. Na kuna mambo mengi ambayo vijana wanahitaji kuhusishwa, na ndio sababu serikali ilikuwa na lawama nyingi za hapa na pale, ni kwa sababu information hawana. Na mimi nimekuja hapa chini mashinani nikiwa katika ward ya Mikindani kuona kwamba wanakuwa equipped na elimu ambayo inaweza kuwasaidia kimambo yao ya kimaendeleo. Maanake mimi nimeomba hamkudi kwa siku nyingi, lakini this time. Kũngĩ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya United Green Movement na ũla ũtangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ David Maraga yu aweta kana kethĩwa Akenya makamũnenga mwanya wa kũtw'ĩka president, akaĩkĩĩthya kana nĩwamina ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ. Aineena kĩsionĩ kya Kangundo, kaũntĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wa kũvingũa ovisi wa kyama kĩĩ, Maraga nĩwatũla mũtĩ ũlũsani ũla wĩ silikalĩnĩ aiweta kana nĩw'o ũtumĩte kũtethĩwa na ndawa masivitalĩ, ilovia sya kĩsomo kũtũmĩwa naĩ, katĩ wa maũndũ angĩ. Wale ambao hawajapata kura, muende mjiandikishe, muwe na kura. Wale ambao hawajapata kitambulisho, wapate kitambulisho. Kwa sababu tusipofanya hivyo, tukikasirika ati serikali inatu kutumia vibaya, kukasirika peke yake haiwezi kutusaidia. Kitu kitatusaidia ni kule kutoka na kura, upige kura, tuondoe hii serikali ambayo inasumbua wananchi. Nataka kuhakikishia hivi, nipe nafasi, nipe nafasi, nitasimamisha wizi wa mali ya umma mara moja. Hiyo nitasimamisha mara moja. Nitasimamisha hiyo na nihakikishe ya kwamba madawa yako hospitalini, ili mtu akigonjeka anaenda hospitali anatibiwa na kutoka. Nitahakikisha ya kwamba ile pesa ambayo inatakikana kwenda shule iko, imeenda shule na watoto wetu wameenda shule. Mimi mwenyewe sitawaibia mali yenu. Jamii yangu haitakuwa na kampuni imetengenezwa ya kuiba mali ya umma. Hiyo sitawaruhusu. Marafiki zangu sitakubali waibe mali ya umma. Umeona hawa vijana? Nimewaelezea ya kwamba wakichaguliwa wakuje, wafuate sheria. Kama yeyote akijihusisha na mambo ya wizi wa mali ya serikali, mimi naweka ndani, hata nyinyi nitaweka ndani. Hakuna ya mapendeleo. Tukimaliza hiyo, Kenya itapona. Tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ wodinĩ ya Kĩvou na kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ nĩmathuthw'a kwĩkala metũĩe siasa ila ivanĩĩwe kwambĩĩa sya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na Julius Mũinde Mũtuka, mũtongoi kuma Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui, ũla wawetaa kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana siasa syũkĩte nĩsyeethĩwa na mũuo. Ndeto ila waneena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kĩu kya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ. Syambĩĩa, ũkatia mũsyĩ ũthi ũkae nasyo. Ũmanye ũkathela na kũu. Kũkanĩsye va. Yuthi siasanĩ, na vala vandũ monenea nĩ ivaasa. Na andũ mekĩe raha. Raha maitũ. Mwĩ siasanĩ, mwĩ kĩavu. Nĩkwĩthĩa veva kũno vaa veka ũkĩthĩa vaũlũ wa Ruto na Gachagua kũũ. Kwa ndeke. Mwambelo. Na wonge kũũ ground. Siasa mwĩtekara. Ũtasiona. Nyie ndikwenda kuwa mũndũ wa Kĩvou, nũndũ mũndũ wa Kĩvou no mea, no kĩwa mwĩĩtu wa Mũtuka okitwa. Nĩtetheesye vana. Nyie ndikwenda mathĩna ma mũndũ wa siasa. Kũngĩ nĩ kana mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwaleana na mũvango wa silikalĩ wa kwambĩĩa kũĩvĩthya ene nthĩ kũtũmĩa amwe ma malelũ manene vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta kana mwene nthĩ nĩwĩthĩawa aĩvĩte ilovia sya kũseũvya malelũ kwĩsĩla koti wa mauta kana fuel levy. Nyoro easya kana malelũ ala maseũvĩtw'e kwĩsĩla kĩnandũ kya andũ mbene nĩsyo syaĩlĩte kũĩthw'a, nũndũ malelũ ala makĩtwe nĩ silikalĩ makwatĩkanĩte ilovia kwĩsĩla koti wa mwene nthĩ, na malelũ asu mayaĩlĩte kũtũngwa ĩngĩ ma kũĩvĩa. The dead are alive and the lost are found. His goodness and mercy will follow you all the Sisi wote tunataka barabara na tunataka miundo msingi, na ndio maana tunalipwa pesa, tunakatwa pesa ya PAYE, tunakatwa pesa ya VAT. Ukinunua hata sukari unalipa kodi, na ndio maana ukiweka hata motorbike mafuta unakatwa kitu inaitwa fuel levy, pesa ya kujenga barabara. Lakini hiyo yote tumepeleka bank kama collateral, most of that money. So what do we want to do now? Watu wa serikali wanakuja wanasema, "Tunataka kujenga barabara ya Nairobi kwenda Nakuru." Mtu ambaye analipa PAYE, analipa VAT na analipa fuel levy, alafu serikali inamwambia, "Tunataka tukujengee barabara na ni wewe utakuwa unalipa kutumia." Now the plan ati naona wakisema, "Oh, we want to build Thika Super Highway." Of course, we deserve another road. Even Mombasa Road should be expanded. Of course, we pay taxes. Lakini plan ni gani? Ujenge moja ya ghorofa juu, alafu ile barabara Mwai Kibaki alijenga, ati ukuje uweke toll, tulipe wewe ile umejenga toll, na ile Kibaki alijenga tulipe toll. Mimi nataka niwaambie hivi, that will not happen. Barabara ya Mombasa Road, wewe weka leni zako. Na kama serikali imeshindwa kujenga barabara vile serikali zingine zilijenga bila kulipisha Wakenya kutumia, ni sawa, jengeni zenu na mulipishe. Lakini ile barabara iko ya Mombasa Road, ile ilijengwa na President Kenyatta na Moi na Kibaki na Uhuru, na ile Thika Road Super Highway ambayo ilijengwa na President Kibaki, we want to tell you, we will not pay toll for the roads that were built previously. Na wasikize, hakuna toll itawekwa Thika Road ama Mombasa Road kwa barabara hii serikali haijajenga. Wewe jenga barabara yako, lipisha, lakini ile ya kitambo hatutalipa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ndũkathi vaasa, itũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaito uitwe. Mbaitũ twaakengwa, tũkavaisya syĩndũ sya lato mũnene, tũimantha ũiiti tũteũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Twĩ vaa kũĩkĩĩthya nĩmwakwata ũiiti wa w'o na ũte ũthũ na mwĩĩ waku. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 24, tũkeetha tũiitĩa Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na wa thanthatũ wa matukũ 28, tũkeetha Kambu, vau Sidamu Hotel Lounge, vaa Nature Vital Wellness Center. Tũithongelasya kana kũkimĩa andũ mĩtĩ. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. O ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket. Wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kĩnatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuma Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Mũvea wa kũthĩnĩkĩa malĩ ĩla ĩtesĩkanĩe ene kana Unclaimed Financial Assets Authority nĩwaweta kana kwa oyu ũmbanĩtye kĩmanza kya bilioni 121 ila kwa oyu itesĩkanĩe ene maĩva. Ndeto ii syaumbũlwa nĩ ovisaa mũnene wa mũvea ũũ Laban Molonko kavindanĩ kala eĩvikĩte kũvingũa ovisi mweũ wa mũvea ũũ kĩsesenĩ kya ũthũkũmi kya Huduma Center mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala nake mũandĩki mũveanĩ wa maũndũ ma ũthũkũmi wa ene nthĩ, Doctor Jane Keira Buya, waweta kana silikalĩ nĩendee kwaĩlya ũthũkũmi isesenĩ syonthe sya Huduma Center Kenya. 2 point almost 3 billion of unclaimed assets are lying with the authority. So what we are encouraging wananchi is to come and claim those assets so that they can be paid. These assets do not belong to government. They belong to the wananchi of the Republic of Kenya. And this is what His Excellency is saying, so that we can support those who are at the bottom of the pyramid. So far, we've given 2.8 billion, call it 3 billion to Kenyans, but we still have a lot for you waiting for you. So far, we've collected almost 41 billion in cash, and we also have 2 billion shares, and we value those shares is almost a tune of around 80 billion. So that's what we have as of now. Kenya. Huduma centers are supposed to give services from mashinani, from the bottom. And as we all know, we are in the bottoms-up economic transformation agenda. I am asking all the other MDAs that have not come forward to offer their services in the Huduma centers to do that, to bring services close to the mwananchi. We also have Huduma Mashinani, where we, Huduma centers take services to citizens living in remote locations to provide services. We also have the Huduma online and mobile platforms, where service charters, information for more than 250 MDAs can be accessed in this platform. Our Chief Gate, in Huduma we say we always want our customers to be happy.